Nambakin mawasana kaon pangrauh krama pendatang ring Bali, aparat ngamargiang tureksa saha taler nyelehin identifikasi duktang manutin awig-awig. Manut dosen Tata Negara Fakultas Hukum Universitas Udayana, Doktor Jimmy Usfunan, Bali pinaka daerah pariwisata internasional saha pinaka tetujon para angga saking dura Bali antuk ngruruh pangupa jiwa. Manut Undang-Undang Indik Administrasi Kependudukan, ri sajroning warga negara madue hak antuk ngamanggihin genah sawewengkon panegara Republik Indonesia sane kategebin surat kepindahan saking daerah asal. Nanging, nenten makasami krama pendatang madue kawagedan anggen ngruruh pangupa jiwa. Punika mawinan, pemerintah patut ngamargiang identifikasi miwah nyelehin pangrauh para pendatang ring Pulau Dewata. Yening manut ring awig-awig hukum, pemerintah daerah ngamongin pamargin seseleh ring krama pendatang sane jenek ring Bali. Panyelehan punika kapungkur mangda nenten pinaka pikobet sane kaon ring kauripan sosial, ekonomi miwah keamanan antuk krama. Sebenarnya secara aturan itu, pemerintah daerah kabupaten kota memiliki perda-perda masing-masing yang kemudian melakukan suatu identifikasi terhadap penduduk-penduduk pendatang, dan salah satunya kemudian melalui implementasi dari aturan itu yang harus dilakukan secara konsisten oleh para aparat penegak hukum ataupun Satpol PP itu dalam hal melakukan pengawasan terhadap penduduk pendatang. Jangan sampai ketika aturannya sudah baik untuk melakukan pengendalian terhadap penduduk pendatang, tapi dalam hal di lapangan implementasinya itu menjadi kurang. Ini yang akhirnya menimbulkan persoalan di kemudian hari. Oleh sebab itu, kepada Satpol PP, siapa, dan aparatur pemerintahan untuk melakukan suatu upaya pengawasan yang secara konsisten dan sesuai dengan aturan. Jimmy Usfunan ngwewehin, pemerintah ngamongin antuk ngamargiang seseleh majeng ring krama pendatang sane nenten madue kawagedan, inggih punika sumaken antuk ngwaliang ipun ka daerah asal. Lianan ring punika, seseleh sane kamargiang olih aparat pemerintah, kepala lingkungan, pamidabdab katreptian miwah kaamanan ring Bali. Ekayana miwah Gung Krisna.